أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: فيستحيي أن يرفعها إلى خليقته. Bagaimana kada malu seseorang yang telah kenal Allah bahwa meminta ia akan keperluannya kepada makhluknya Allah. Maka dari karena itu fala yas'aluna minhum, orang yang kenal dengan Allah mereka tidak meminta-minta kepada makhluknya syai'an, sesuatu apa jua pun. Wala yarfa'una ilaihim hajatan, dan tidak pernah mereka melaporkan kepada makhluknya satu keperluan dan hajat. Li'annahum, karena makhluk yang ingin mereka minta bantuan dan mereka laporkan hajat kepada mereka itu juga fuqara, orang yang kada beisi apa-apa, muhtajuna, yang juga perlu bantuan orang lain. Wa maulahum, sedangkan Tuhan yang mereka kenal huwal ghaniyul hamid, adalah Allah itu yang kaya dan selalu memberi lebih pada yang dipinta. Faraful himmati 'anil khalqi wa adamu ta'arrudi lahum mimma yahtajuhu saliku hadhihi tariqi. Bermula raf'ul himmah 'anil khalqi, mengangkat keinginan untuk melapor kepada makhluk. Wa adamu ta'arrudi lahum, dan kededah menyinggung-nyinggung hajat kepada makhluk. Mimma, itu khabar, yaitu daripada sesuatu yahtajuhu saliku hadhil tariq, sesuatu yang sangat diperlukan di dalam menuju jalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi ini ilmu agama yang disampaikan oleh Ibnu Athaillah, bahwa kita habis belajar sifat 20 tauhid. Setelah yakin bahwa hanya Allah yang memberi bakas, lain daripada Allah kada memberi bakas. Dan itu pelajaran kita dapat pada membahas sifat wahdaniyah, esa pada zatnya, esa pada sifatnya, asa pada akalnya. Nah, termasuk satu perbuatan Allah, maksudnya hanya Allah nang kawa menjadikan, lain daripada Allah kada kawa menjadikan. Jadi nang maolah bincul itu Allah, nang maolah luka Allah, nang maolah sehat Allah. Nah, kemudian Allah yang kita yakini seperti itu kisah Allah. Itu Allah, kisahnya kayak itu. Terus kita membahas diri kita. Diri kita nih ada yang bungul, ada yang alim. Diri kita. Jadi nang bungul, nang balum belajar. Itu bungul ngarannya. Bahkan
bisa masih dikatakan bungul yang belum paham walau sudah belajar, atau masih boleh dikatakan bungul, kasar panglah bungul tuh. Cuma boleh masih dikatakan bungul orang yang banyak lupa lawan Allah ketika melihat sesuatu, bahwa sesuatu itu nang maulahnya hanya Allah, itu masih dipadahkan bungul. Jadi manakala lading digayatakan ke daging pagat kadiingat tang maolah pagat tu Allah kada ingat, masih dipadahkan bungul. Boleh, karena itu hatinya belum aktif untuk melihati Allahnya. Jadi jaka mata tuh buta lagi, padahal kelihatan aturannya nang maolah pagat tu Allah, cuma inya buta. Lalu kada melihat sama buta, masih boleh dikatakan buta jahil, padahal sudah belajar tauhid, cuma belum kawal lagi mengingat-ingat. Nah, itu orang bungul. Nah, saat orang bungul hendak suluk, hendak membaiki hati, ya kan? Hendak membarasihi hati yang buta dan jarang ingat lawan Allah. Maka awal-awal yang harus diamalkannya adalah fala yas'aluna minhum syai'an tadi, wala yarfa'una ilaihim hajatan li'annahum fuqara'u muhtajuna. Orang yang kayak ini nang masih jahil, mereka bila dapat masalah janganlah suka dan katuju dulu melapor kepada makhluk. Ini orang yang hendak berasih hati, yang hatinya masih jahil dan terdinding. Itulah yang kemudian dipraktekkan dan dididik serta dibimbing langsung almarhum guru di masa halus. Nyawa jangan bapadah lawan makhluk, bapadah lawan makhluk kafir. Ini awal. Jadi kita harus tahu duduk masalah. Jadi orang yang hendak berobat, yang hatinya kotor, yang kadang-kadang waktu melapor lawan makhluk tadi kada ingat lawan Tuhannya, yang waktu bepandar lawan makhluk tadi belum mantap amalan tauhidnya, maka orang ini seyogianya bila hendak barasih hatinya, maka yaitu inya janganlah suka dan janganlah senang melaporkan hajatnya kepada makhluk. Terus hendaklah inya suka dan senang melaporkan hajatnya itu hanya kepada bepadah itu lawan Tuhannya. Itu awal. Nyawa bila bepadah lawan makhluk syirik. Bila nyawa bepadah lawan makhluk kafir. Kenapa? Karena hati nang rigat apabila katuju meminta bantuan lawan makhluk, kena tertanam di hati makhluk nipang nang mengongkosi aku, makhluk nipang nang menggaduh aku, yang efek sampingnya mati makhluk nang ini, ia nang putus asa. Lalu berucap, siapa lagi nang mengongkosi undang? Akibat dari kada melatih membarasihi hati, akibat dari kada serius membarasihi hati. Lalu efeknya, efeknya nang kada bagusnya putus asa. Nenek, ya kan? Siapa pang lagi mau ongkos enggak, mati jua enggak. Nah,
kayak ini sudah siapa lagi nang ngombarin duit. Kenapa? Karena waktunya minta lawan abahnya, waktu minta lawan laki tadi hatinya belum bujur makrifat, yang pada akhirnya mati abahnya, mati lakinya, sedih dan putus lah. Itu dulu kisah. Nah justru hati yang kotor ini lalu disuruh tengah malam bangun, disuruh suka melaporkan hajatnya kepada Allah dengan satu alasan, makhluk kada kawa menolongi. Itu dulu, itu aja dulu pemulaan berjalan, makhluk kada kawa menolongi. Dan orang ini suka beranai, hatinya yang ngomong-ngomong kepada Allah. Ini gulik-gulik dari berjalan, pukuli orang almarhum guru beluka-luka, binjul-binjul, anda pejak itu luka nang menampar itu dilihat akan sidin, nang pakai senjata itu nang ditangkis sidin, kayak jangan melukai awak sidin. Bulik ke rumah ada apa? Nah, ini didikan nih, didikan kada melapor lawan abah, kada melapor lawan umat. Ya, kenapa? Karena sudah dicam kada boleh bepadah lawan makhluk, syirik, kafir ya. Artinya bila nyawa belapor lawan makhluk sama nyawa madahkan makhluk kau nolong. Ini pemulaan berjalan. Bedia datang arwah nini melihat cucu bebiru-biru dikasai lawan kasai, jadi kayak ya, minyak angin apa-apa, kaciuman oleh abah sidin, kain angin matarakan kaciuman, kalupang memaraki lawan anak kada, kalupang memenderi lawan anak kada, karena ingin tetap pada pendirian supaya anak jangan beradu-adu lawan makhluk. Bukan karena kada sayang, bukan karena kada ada perhatian. Diam ya arwah kain ya. Akhirnya mantap, terbiasa, akhlak itu dinaikkanlah level, sudah mantap. Orang mantap sudah, kada lagi menganggap makhluk ini bisa menolongi. Ada ini kada menolongi, kada menolongi teman. Maka bila sudah yakin dan mantap di dalam hati makhluk ini kada kau menolongi, berarti menilai kada kawa jua, ya kalah, memuji kada kawa jua, semuanya aneh kada kawa. Lalu hati ini berasih kada telelek makhluk, minta puji kada, minta dihormati kada. Kenapa nang dimintai ini kada kawa apa-apa? Itu kemantapan hati sudah jadi mantap, ya kah? Belajar dan belajar. Nah akhirnya dididik untuk pulang mengenal makhluk. Asal tadi mengenal Allah aja dulu, pulat tupak Allah itu aja. Bahwa bilanya melapor lawan Allah, bila benar lawan manusia syirik, kafir. Kuat nek, mantap, berhasil menganggap bahwa makhluk kada kawa apa-apa. Mantap, yakin makhluk kada bisa menolong.
Ada makhluk kededaka kada bapak sama ala haddin sawa. Mantap sudah dididik mengenal makhluk. Siapa makhluk? Nah, makhluk ini adalah mazhar Allah. Artinya mazhar adalah jaka bahasa kita tuh kisah Allah, bukan Allah, kisah. Jadi kita hendak tahu kisah Allah makhluk nih Pak. Allah tuh kita tahu benar si bin tupang kawa menyembuhkan kasilahu, yakin kita. Nah, kisahnya di mana? Kisahnya itu nang menyatakan dan menceritakan Allah haja nang kawa menyembuhkan kasilahu. Di mana kisahnya? Di mana mazharnya? Di tukang urut. Jujur kah? Jujur kah? Nah, ya kan? Lalu kita mendatangi tukang urut. Satu, karena menjunjung perintah. Kadang ada dasar Allah memerintah. Allah memerintah. Mulai bahari sampai wehini itu perintah itu datangi makhluk undang. Siap Tuhan ya. Nah, kita mendatangi ke sini karena ma'asi Allah. Satu. Kedua, kita kalau hendak bertamu kisah kenyataan Allah yang menyembuhkan kasilahu, Allah yang menyembuhkan kasilahu, kisahnya di mana? Di sini. Pas saja berarti lawan Tuhan menyuruh, datanglah ke tukang urut. Mulai dari mengurut, menggerakkan tangan tukang urut ini siapa? Allah. Sampai ilmu tukang urut itu siapa memberi? Allah. Sampai akhirnya sembuh kita dari kesalahan, siapa yang menyembuhkan? Allah. Kita kadang melibatkan tukang urut. Kadang sudah mantap. Waktu pemulaan berjalan makhluk kada bisa apa-apa. Sudah itu mantap di hati, sudah berkit permanen kita. Jadi tukang urut ini kita sudah pinandu banar, lain si jin yang menghilangkan kasilahu. Pinandu karena dididik sudah dari awal berjalan mahir sampai jadi permanen. Ada kawan diganggu gugat lagi. Terus kenapa datang ke sini? Makan ini kada kau molah sembuh. Makan ini kada kau maampihakan. Kenapa jadi ke sini? Tuhan muruh. Jadi bukan karena berbisa-bisa, bukan karena ada anggapan ini nang menyembuhkan, kada, bukan. Sudah sebelumnya sudah mantap hati bahwa ini kada kawa menyembuhkan, dak kawa. Sudah terus datang perintah, datangi ke sana. Lalu wajar kita betakon, kenapa ke situ Tuhan? Bila nyawa ke situ sama datang ke wadah undang. Bila nyawa tuh nak situ sama nyawa kawadah undang, datang ke sana maka dasar bujur ampe kasilahu. Siapa yang mengampihakan? Oh kada berubah Allah. Siapa yang menyembuhkan kasilahu? Allah. Nah ini nina pangarannya si tukang urut nih sabar. Ini nina pangarannya perantara. Ini napa ngarannya wasilah, ini napa ngarannya mazhar. Lalu menurut hukum bahasa, apa boleh kita menyebut tukang urut menyembuhkan kasilahu? Boleh. Hukum bahasa sebagaimana Israel jako boleh kita padahkan mamati inang benyawa. Boleh.
Ijrail mamati nang benyawa orang kampung mahapal rukun iman. Percaya kepada malaikat. Malaikat jumlahnya nang diyakini 10 ikung. Di antaranya Ijrail. Tugasnya adalah mamati. Nah, kan bahasanya mamati. Nah, apa boleh menyebut bahwa Ijrail memati? Boleh. Syirik enggak, haram enggak. Terus Allah memati, apa kisahnya? Model kedua, Allah memati, Ijrail memati. Maka boleh aja menyambat Ijrail memati. Boleh. Nah, kayak apa nih penjelasannya? Lalu ujar ulama bahasa, ini sabab. Jadi dikatakan Ijrail memati, maksudnya sabab Ijrail Allah mengulahkan mati. Sababnya Ijrail nang mengulahkan mati tetap Allah. Paham kan? Nah, lantaran sababnya Ijrail di dalam ilmu balaghah menyandarkan kepada sabab, boleh bahwa si anu nini nang mamati, si anu nini nang menghilangkan kasilahu, boleh menyandarkan menghilangkan kasilahu kepada sabab. Ngarannya dalam balaghah majaz akli, menyandarkan kepada sabab. Itu bahasa. Kada syirik, kada haram, kada kafir. Nah, mengaji tentang makhluk. Oh, jadi tukang urut ini boleh kita sambat menghilangkan kasilau? Boleh. Oh, jadi kita ke situ kenapa? Disuruh. Apakah sidin menyembuhkan? Kada. Apakah sidin menghilangkan kasilau? Kada. Tapi kenapa jadi sidin dipadahkan menyembuhkan kasilau? Sidin sabab. Apa arti sabab? Melewat sidin hilang kasilau, melewat itu lalu sabab ngarannya. Sama lading, melewat lading pagat daging. Nah, lading pagat kan mbah lading itu nah pagat, berarti lading ini lewat di lading ini pagat, berarti lading ini menatak daging. Boleh lading menatak daging. Kenapa boleh? Karena menyandarkan sabab lading Allah maulah pagat, bukan lading yang maulah pagat, tapi sababnya lading. Arti sababnya imbah lading itu nah timbul pagat, berarti sabab ngarannya. Setelah sabab ada akibat, akibatnya ya pagat. Sebelum akibat ngarannya sabab. Maka dengan sabab inilah pagat daging nang mengolah pagatnya siapa? Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya pinggulu Nabi Ismail, jakal lading nang mamagat pagat pinggulu Nabi Ismail. Lantaran Allah nang ampun keputusan jar sijin kada biar menggayak kene, jar sijin kada jar Allahnya kada. Timpasakan Nabi Ibrahim ke batu belah dua, maka penggulu sampai sedikit bapendar Nabi Ibrahim wacojo nyolading ke batu pagat ke gulu anak-anak. Kenapa kada pagat? Dan hendak menjunjung perintah Allah jar lading nyojan bapendar lonong dan tuh gak bahasa Banjarnya tak undan ini di bawah kekuasaan juga. Nah, paham telah. Lalu seandainya pagat daging, berarti lading ini kan 24. Terus apa ngarannya? Sabab. Artinya nang lebih dekat ke akibat kan ngarannya sabab. Ya kan, nang lebih dekat sebelum akibat tuh sabab ngarannya. Nah, maka boleh dikatakan bahwasanya lading itu menatak daging. Boleh. Haram, enggak syirik, enggak. Karena kita udah ngerti sabab lading Allah baulah pagat. Nah, ikat Ahlus Sunnah wal Jamaah berulang kali sudah ulun kuliah. Kita telah mengenal bujur dengan Allah, yaitu sebenarnya Allah kada bergantung dengan lading. Mun sidin hendak menatak daging tanpa lading jar kita kuasa. Nda tahulun Tuhan, nda pinanduk Tuhan tuh nda belajar di tauhid. Bila sidin hendak biar kada bela ladingan pagat daging. Nah, terus
Itulah nang digawi Tuhan lain jalan situ. Tuhan menghendaki jalan sebutingnya. Nang apa jalan sebutingnya? Memakai lading, tapi tetap Allah tidak bergantung dengan lading. Paham? Maaflah, ini belajaran orang acara ceramah lain ya Allah. Nang aku usahakan supaya paham. Jadi bulik ini karena nang hanyar kawin, paham? Ya Allah. Kita nih kada kawa bapak-bapak, jadi nang laki waktu menjulungi duit lawan bini jangan merasa mengongkosi, jangan merasa, ini rasa. Kenapa jangan merasa? Karena kita udah belajar hanya Allah yang mengongkosi, hanya lain pada Allah. Itu dulu tauhid. Kenapa jadi harus kayak itu kita rancak mengamalkan? Kita ini orang jahil, nang awam yang terbiasa salah. Jadi membuang salah itu dulu. Kita kada kayak orang sempurna yang mereka datang kepada tukang urut, mereka masih ingat. Kenapa jadi datang ke tukang urut? Disuruh. Kenapa jadi ke tukang urut? Karena kami menemukan Allah di sini. Wah, itu nang sudah kenal, itu nang sudah paham. Kenapa kami ke sini? Karena kami kenal. Nah, oleh karena itu belajar tauhid itu harus wajib hukumnya. Ya kan? Awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqamah. Nah. Ini wajib dulu betikat sama ongkosnya Allah. Itu dulu wajib. Habis terus lakinya apa? Nah, hanyar ngaji. Ya Allah, ngaji. Laki ini ngarannya sabar. Dan Allah menyuruh mintalah kepada laki sama minta kepada aku. Jujur. Bila laki memberi berarti menggerakkan hati laki itu siapa? Allah. Bila laki menjulungi, hakikatnya Allah yang ngabulkan. Cuma Allah mengabulkan tadi kita tahu di mana? Di awak laki. Jujur kah? Kelihatan Allah mengabulkan, kelihatannya di mana? Laki nih Pak. Nah, jalan. Entahlah. Ya, justru itu Allah punya perintah yang harus dipahami. Terima kasihi lakimu karena inya adalah sebab rezeki. Padahal kalau mau ambil tauhid, berterima kasih lawan laki. Bapak menghormati laki. Bapak tunduk tinggal lawan laki. Inya kada ngomong kosi juga. Inya kada ngomong memberi duit juga. Jujur kah? Terus kenapa Allah bilang malam yashkurin nas lam yashkurillah? Siapa kada terima kasih lawan manusia kada diterima kasih, kada terima Tuhan terima kasihnya lawan Tuhan. Apa nih? Barang siapa berbuat baik kepada nyawa, balaslah kebaikan orang dengan nyawa berbuat baik kepada ini. Bila nyawa dibari limau, bari dua wadai. Apa nih? Apa? Mun manusia kada bisa berbuat baik, kada kawa apa-apa, la haula wala quwata, pembalas, pemberi. Tapi ada perintah. Bilanya manusia memberi nyawa sesuatu, balas darinya. Bila kada kawa nyawa membalas, doa barang lagi. Doa barang yang kita rancang diberi orang Jakarta. Orang diberi Jakarta nyata dah kada pakir miskin. Artinya kasih duitan juga tah. Apa yang dibalas? Nah jurang, nah terimakan jakat benda aja, duit nih sejuta misalnya, terimakan jakat benda. Kadang lucu kita, apa yang membalas? Mau ada bisi, wadah ada bisi, kurang pakir. Apa aja kita? Jazakallah khairal jaza. Wah, bisa coba bahasa Arab sedikit-sedikit dah. Mudah-mudahan pian dapat balasan. Ia membalas ya Allah ngarannya, walau dengan doa. Ya kan? Nah apa nih? Ini apa? Berarti kita boleh menyebut si sugih ini berbuat baik ke kita. Berarti kita harus memandang si sugih ini baikan lawan kita. Buktinya biar Tuhan balas kebaikan orang. Abah balas kebaikan, laki balas kebaikannya, ya kan?
Nah, kenapa jadi harus membalas? Karena perintah Allah. Kenapa jadi harus membalas? Karena kerannya itu lewat situ. Anunya, akibatnya tuh keluar jalan situ. Maka dari karena itu, menghormati kuitan, menghormati laki wajib. Ya. Ini kadang-kadang lawan kuitan mencium ya kadawan tangan bersalaman, cium tangan kuitan, cium. Nah, mencium tuh dicium, cium tuh untung bintarena nggak ada kadawani mencium kuitan. Kenapa? Jangan dihormati kuitan terlalu hormat, takutnya syirik. Hadang ada bab, memang ada bab, tapi hadang dulu. Ini jakat ada ini nyok apa? Hah? Laki sama. Ya, cium tangan laki. Ini kada salaman laki, relaan lah ya. Kada lalu kadawani menghormati makhluk tuh nak kadawani. Kenapa kadawani? Takutan syirik. Hadang dulu. Kita bukannya menuhankan makhluk, justru itu belajar sifat 20 nang hanya memberi bakas itu Allah. Itu dulu ditajak mati. Nah terus nang makhluk nih bang kenapa? Ini sabab. Apa arti sabab? Perantara. Apa arti perantara? Akibat tuh mencungul dari inya, ngarannya inya nih sabab. Ya, padahal cungulnya akibatnya langsung melulu hanya dari Allah. Cuma Allah melewatkan cungulnya lewat sabab. Hargai Allah. Allah yang memakai sabab, Allah yang menghargai sabab. Allah memakai sabab artinya menghargai sabab. Jaka sizin toh kada memakai sabab, kada memakai sabab kawa. Contoh, Nabi Adam dijadikan sidin kada babah kada buma. Kawa sidin. Nabi Isa dijadikan sidin kada babah. Kawa sidin. Tapi kenyataan yang banyak di alam semesta ini ada laki, ada bini, baru anak. Hargai dong. Ini Allah aja menghargai. Ada abah, ada mama, baru dijadikan anak. Allah perlu lawan abah mama? Kada. Sama kita. Kenapa mencium tangan abah? Kenapa mencium tangan mama? Kenapa mencium tangan laki? Apakah kita menganggap laki ini umpat memberi batas? Kada. Apakah abah umpat mengongkosi? Kada. Oh, kita disuruh menghargai Allah yang nyuruh. Oleh karena itu perdebatan ini sudah lama terjadi di zaman ketika usjudu li Adam. Sudah. Jar Tuhan hargai Adam. Sujud nyolon Adam. Iblis nang metu. Tebarungan metu. Mualnya Tuhan nepak. Dan hendak ulun hendak sujud lawan piannya. Undan nyuruh iblis je Tuhan. Nyawa iblis kada. Lun nak lawan piannya. Lun apa menghargai Nabi Adam. Nabi Adam makhluk, ada kawa apa-apa, ada bisa apa-apa. Ulun hendak pian aja. Sudah lama perdebatan ini. Sudah. Akhirnya iblis, Quran yang bilang wa kana minal kafirin. Karena ada mau melaksanakan perintah sujud ke Nabi Adam, kafir. Terus sampai sekarang ada anak sekolah di Aras, bulik ke kampung, kada wau mencium tangan kuitan kada mau. Kenapa? Bapak mau hormati kuitan, Allah yang harus dihormati. Han mengaji di iblis ya. Nah, kada mau menghargai kayak apa? Ada dihargai. Jelas? Nah, jadi ada bab kita kada harus dulu melapor ke makhluk. Bukan karena dilarang,
kitanya nang belum siap, aplikasi awak kita nih yang HP tuh belum ada. Jadi kan kada sembarangan dulu menerima ini menerima itu. Ranai tengah malam, ya Allah tulungi ya Allah, sampai siapapun kada ada tahunya hanya curhat lawan Allah. Tuhan Tuhan ulun kayak ini, Tuhan kayak ini Tuhan aja. Kenapa jadi lawan Tuhan aja? Karena hendak memantapkan hatinya dulu supaya jangan melelek makhluk. Mantap sudah, hanya disuruh turun kemana, minta ke makhluk, tapi bukan karena menganggap makhluk ini mengongkosi. Buktinya ketika dia minta kepada makhluk, tukang urut misalnya, lalu lawas kesilahu urut, meninggal tukang urut, inya kada putus asa. Kenapa kada putus asa? Nang mati ini makhluk, Allah masih hidup. Nah ini orang nang sudah mantap. Al-Marzuq memang mati. Jarsi apa Rabi'atul Adawiyah memang nang dibari rezeki ini mati kada apa-apa, nang tukang bari rezeki masih hidup. Nah ini nang mantap, ini nang kada tersalah minta lawan makhluk, ini nang kada tersalah. Bukan berarti dilarang total, kita disuruh secara umum meminta kepada makhluk. Cuma waktu perbaikan opnama bagi dua, nang belum sehat kadang-kadang kena dulu, santai dulu. Jadi yamlah kita nih kadang-kadang banyak kesalahan dua bang, salah banyak banget. Begaul lawan makhluk sebelum masanya tiba. Nah ini salah kita di sini. Kita ini bergaul lawan makhluk sebelum masanya tiba. Harusnya bujur-bujur bergaul lawan Tuhan dulu. Kada ada bergaul lawan siapa-siapa. Harusnya. Itu nang orang bahari itu di kamar setelah menuntut ilmu tauhid, tuntung tasawuf, tuntung fikih, tuntung apa nang digawinya? Ibadat, mengkada memuji Tuhan, meminta lawan Tuhan, mengkada memuji, meminta lawan Tuhan. Masa-masa bujangan lagi anum-anum. Setelah mantap, ya ayyuhal muddathir qum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Keluarlah dari kamar khalwat, hadapi makhluk. Hanya keluar. Ada kita nih belum tiba waktunya keluar menghadapi makhluk. Iya nang banyak salahnya. Terasa pak kebobolan kita belum saatnya kawin. Nah ya Allah kita nih, tapi bagus sejauh ini mun ulun penguluai mendukung aja pernikahan dini, karena kita kada kawa melarang pergaulan dini. Jadi kada kawa melarang pernikahan dini. Sekolahan SD pergaulan dini sudah ada, SMP pergaulan dini sudah ada, laki perempuan ngumpul. Ini kan pergaulan dini, terlalu sungsung lakian binian dikumpulkan. Ngarannya pergaulan dini. Ya lah, dini itu artinya orang halus. Jakat dino ngatur orang tua. Nyebaris ke bawah dini. SD udah lakian binian terkumpul. SMP maginya. SMA jelas lagi. Kuliah faktanya. Ya kan? Lakian binian. Nah, kalau pergaulan dini sudah menyebar ada di mana-mana, lalu terus dilarang pernikahan dini, ya kayak apa? Iya nang saku bubuhan nang kuliahan nang ke majelis tiap malam Sabtu menahan nafsu. Kenapa? Belum jamnya kawin karena dilarang. Pernikahan dini dilarang. Ya nang mengocok kejagawian. Mbak, hendak kawin belum umurnya. Kada kawin tian itu bang bertahan ya nang hari-hari mengocok
Ditakuni oleh kawan, kenapa jadi mengocok? Daripada bejina, maka jalan solusi yang bisa menjawab masalah mengocok. Maka ada tahan lagi apa pokoknya, idza qamal basar idza qamal dzakar amiyal basar. Bila sudah maaf butuh tajung, amiyal basar, raum penjana. Ada kalau lagi melihat mana patin mana hintalu, harus diluakakan dulu. Bila sudah muntah nyar mau sehat. Nah, tapi pernikahannya dilarang masih hanya 10 tahun umur bujur jua. Tapi lihai sudah mengocok. Kenapa jadi lihai? Karena pergaulannya sudah lihai. Antara laki dan perempuan kenal banget. Bahkan dia sudah mulai sedikit belajar tentang cinta dan rindu. Sudah tahu di pacaran. Kenapa memang dikenalkan? SD makian binian ditataikan duduk bahari makian minian kayak itu sekolah pesantren itu jauh nilai makian masih binian kada menutup kemungkinan kenapa timbul pesantren makian mau binian bergabung mana kan bagus saja kan, jadi tapi ada cabang kebijakannya. Sidang dulu bila perkawinan yang dini nih kada kau menangat kan happy menangat kuitan gen bocap nak anu mana kayak pulun bah cu pikirakan pian nyaman ulun ini di rumah main TV nang menggoda, di luar alam semesta menggoda. Lebih dari itu jujur mai ulun sudah ada pilihan yang juga memilih ulun. Coba pikirkan duitnya kemana nanti kamu nak begawi balung. Nah ini cinta tumbuh sebelum tiba waktunya. Belum bisi tanah sudah ada pohon kemana mengajak. Ya gara-gara pergaulan ya akhirnya bebas lakian binian bergaul, padahal agama melarang, haram bisa tidak ada alasan apa haram. Lalu ada kesenangan terjadilah berita bahwa anak-anak sekolah tapi ada 6 bujang lagi. Terjadi dari 100% sudah 80% kada bujang, sisanya 20% cagar dibujangi orang juga. Ya, fakta nih kada ada. Jadi ini penyakit diulah, penyakit dipaulah gara-gara digabung lakian lawan binian. Makanya apalagi Masya Allah tepang bulik sekolah pindah ini di rumah bila ada penjalan tapi ada Jibril HP wah ini HP pulang kada sekadar bertelepon SMS pakai video call. Mun sudah berpacaran nang pacar menelepon nang pacar mengangkat mah betulan jangan berdua ya Pak. Bujur aja kada berdapat tapi pangbelihatan. Nah maka nang pacar di situ anu japayakan pang susu nang sekong pulang kacakakan pang palir ya. Ini kita bicara maaf lah walau ceroboh tapi fakta. Ayo, bujur pina merumah aja nih pina, tapi turun begaul kada, bekawan kada, mau pina mau halgi ke anak nenek,
Ina dahanin bah keluar tas sebehe jadi tangan mah. Kertahu di kamar mau kocok-kocokan. Ayo. Karena pergaulan ini terlalu sungsung. Akibatnya ngaran kasungsungan. Nah, jaka tiwadak tuh tiwadak masak karbet. Balung jam masak nyaman lah. Ada kawah. Bujur-bujur aja nang masaknya, nang alami aja teh. Insyaallah dua nang dihadapi, satu perzinahan, dua narkoba. Ini paling hancur anak muda. Oleh karena itu, hai bubuhan nang anum-anum, nang lagi kuliah, kalau ikam sudah jatuh cinta, maka tolong cinta itu dijaga. Tolong, sudah banyak datang ke wadah aku minta doa. Imbah sudah dicucuk oleh lalakiannya buka kada bertanggung jawab. Kesian. Ya. Membujani anak orang kada bertanggung jawab. Doakan ya guru, mudahan ulun tabah dan sabar menghadapi hidup ini. Kesalahan ulun juga. Jadi jarapo ikam jangan membenci lelakiannya, karena tidak ikam membenci lelakiannya, ikam akan sulit melupakannya. Mbah kayak apa guru? Bencilah diri sendiri, karena itulah ketenangan ikam dapatkan. Ikam juga nang salah. Kalaupun hendak membenci, benci diri sendiri. Kalaupun hendak membenci, benci diri sendiri. Saat membenci diri sendiri, perang lawan diri. Saat perang lawan diri, itulah ketenangan. Saat perang dengan orang lain, itulah kehancuran. Waduh. Siang lagi sekolah sudah kada bujang ya. Dan lah jaga. Kadang alijo kalau menjaga utuh longoran itu. Jaga pintara. Bilanya kuliah nukar kadulu hang di plus. Pundut lon hang di plus dulu. Jangan kita sombong, jangan. Kada apa ulun berduaan, kada apa tahan aja, jujur. Nang datang lain setan, iblisnya nang datang, jenderalnya nang datang kan. Iya nang kana berduaan bejapayan lawan tangan. Jadi jar babinnya haram. Jadi jar lakiannya tumat aja. Nih halipah iblis. Mbah bejajapayan lawan tangan karena bapak pusukan sampai ke beci ciuman haram ya biniannya. Tumat aja. Ada babiniannya nenek, babinian nangaran nafsu ada, mas sudah dikucuk. Sampai akhirnya batilanjang bulat berdua. Ya, iblis sikam kepintarannya menggoda. Jadi jernang bebiniannya jangan dicukup. Ada jelalakiannya menggisangakan hati. Yalah, menggisangakan aja. Yalah, gisangakan aja. Iblis ini kada ranai, mengantuk kada, sakit kepala kada. Iblis ini kayak apa caranya iblis supaya kita masuk? Akhirnya tak kita buat. Nah, tak buat ya. Jadi kita kepingin cabut. Jadi kita lakukan sudah tak kecil ya Pak. Jagalah, jaga, tolong
Tolong jagakan hatinya Rasulullah. Jangan sampai sidin sedih, jangan sampai sidin mengungut memikirkan umat sidin. Ya Allah, sian mana kita ini kadang-kadang disalahkan cuma orang menyerang itu aja. Ada aku kadang nyalahkan lakiannya, kadang nyalahkan bininya, maksud kadang menyalahkan, kadang menghinakan, kasihan itu nah, malah kasihan. Belum lagi narkoba halus melem bahari lem terus akan buku. Wah ini ya Allah, nah apa kamalan tuh ada suatu apa melihat nang cara memakai lem na sampai no tahan nyunyong, nah sudahnya obat jin jinet apa-apa tuh ngarannya, nah mulai halus kono batu sabu-sabu pulang makinnya. Ayo menyebar. Jangankan di kalangan sekolahan, di pesantren masuk. Pura-pura berjual minyak harum, di dalam botol minyak harum obat-obat jinet. Hah? Oh, mana guru melihat? Oh, kawannya ini berjualan minyak harum. Dikira sekali di dalam botol minyak harum, top. Maka alasannya apa? Nyaman dia memaham kitab pun. Hah? Tolong jaga akan bebinian, sekolahan, di pesantren, di dunia pendidikan. Hati-hati. Dua macam itu aja. Perjinahan lawan obat terlarang. Nah ini kisah kasongsungan. Nah kita ini harusnya Sayyidina wa Habibina Muhammad sebelum menghadapi makhluk khalwat di ghari Hira, gana di gua Hira itu sedih. Kada mikirkan apa-apa selain mikirkan satu aja, fokus melepas dari segala-galanya. Ketika datang Jibril, Iqra ya Muhammad, sampai sidin mantap, ma'ana biqari, aku kada kau bapak-bapak. Iqra ma'ana biqari, aku kada kau bapak-bapak. Membaca kada kau, makan kada kau, minum kada kau, berjalan kada kau, ma'ana biqari. Mantap Rasulullah. Iqra ma'ana biqari. Iqra bismi rabbik, baca dengan memandang pertolongan Tuhan. Kalau itu bisa jelas. Kalau ulun ma'ana biqari, ulun kada kawa apa-apa. Mantap, baru datang ayat berikut, ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Kekasihku Muhammad, keluar hadapi makhluk kian nambah kiau pula tabuat Abu Lahab. Padahal Nabi ini supaya orang mengimani Allah, mengimani sidin. Napa ada lagi Abu Lahab menunjuk lawan Nabi Muhammad. Ini nyoba kiau bangsat, menghina benar lawan Nabi Muhammad. Hapus saksinya Abu Lahab, dimamainya oleh Abu Lahab. Kenapa kemanakan? Derajat rendah, silsilah tertinggi Abu Lahab. Ayat turun, tabbat yada Abi Lahab. Celaka Abu Lahab, bukan Muhammad yang celaka, Abu Lahab yang celaka. Hari itu Abu Lahab mamai benar lawan Nabi Muhammad, marina wujud ding sana kuitan laki. Nah, jadi mudah-mudahan kita anak kesungsungan keluar ini Allah ampuni dosa dan kesalahan. Oleh karena itu almarhum guru berpesan, karena kita kesungsungan menghadapi makhluk sebelum asyik dengan Allah, maka jarangilah keluar kecuali perlu. Karena nangaran kita belum lagi syariat di luar miring menjadi sidin, miring pangarannya mbah keluar rumah tampahan yang dilihat. Ya Pak cengang kesini, aina matuallo tadi Pak, kemana aja menghadap kulluhu paha, kemana aja menghadap, ayo
cengang ke situ tempaha, cengang ke sini tempaha. Ayo. Belum lagi nang bebinian nang baju kentot susunya nang kelihatan hambayangnya. Baju ditutup baju cuma ya Allah no. Batu pulang bebelah ya. Meintil kelihatan. Iya. Maka hadir di pengajian di hadapan guru. A'udzubillahi minasyaitonirrajim ya guru. Bismillahirrahmanirrahim. Tuntung pengajian mandi wajib guru kayak apa? Ini ngarannya memudoroti. Balong lagi nang di luar nang syariat miring nang kita nih kita kasungsungan bakawan lawan makhluk, akhirnya pak asik lawan makhluk. Ada hubungannya tuh harus asik lawan Allah, lawan makhluk ini karena disuruh, bukan karena berbisa-bisa. Asik. Nah oleh karena itu kita nang awam ini disuruh untuk berada di tempat-tempat yang baik, yang sabab tempat baik tadi turun rahmat Allah. Ada pengajian Pak, ada orang tadarus Quran Pak, karena di situ rahmat bisa membuka hati. Nah, ya mudah-mudahan ya, doakan ya ulun, mudahan kita selamatan. Kita ini kesungsungan keluar kesungsungan lalu camuh nang dihadapi, ada bubuhan nang pas jamnya keluar inya memandang semua ini Allah. Jadi kan ada lagi berhadapan dengan makhluk, jasadnya dengan makhluk, hatinya lawan Tuhan. Rabi'atul Adawiyah, aku jesiden siapa aja nang beelang jasadku menerima dan menyambut kedatanganmu. Dengan baik, dengan sopan santun aku layani, tapi tamu hatiku hanya engkau hai kekasihku. Nah, apa ini? Nih makam ini nah belum bisi lagi kita. Makam ini anu perhatian kayak ini ada kita nih bila ada katamu makhluk camuh. Aku nanya ke sini cuma tabung. Nggak kena kawan anda ambilnya kan itu orang rokok asal mengawani bukan ulir. Kita kada asik lagi baca Quran, baca salawat, berdoa, berzikir. Harusnya itu yang kita lakukan saat sendiri, saat sepi harusnya. Tapi nangaran tak biasa lawan makhluk, nah ini bang tak biasa. Bila apa-apa makhluk, bila apa-apa makhluk. Emun untung takawan lawan nang makhluk bagus, ya lah. Takana takawan-kawan makhluk nang camuh. Jaka bebinian tola saking melayang-layang patah hati tetamulon bubuhan nang menuntut ngene toko kurang labeh. Insya Allah bubuhan nang menuntut ini kan kada mengambil kesempatan dalam kesempitan. Udah nih nyawa sedih benar jadi jarnang bubuhan penuntut nih. Sabar aja nyawa. Pada apa-apa hidup tuh hanya sebentar. Banyak lagi yang lebih sakit daripada nyawa. Tapi udah sedih bener nyawa. Kenapa gerah? Iya tuh. Udah ini nak kayak apa yuk? Belakiannya nyawa kata men. Yakin bener loh. Entah kedanang bagus-bagus. Ada apa-apa aja. Sabar aja. Itulah hidup. Nyawa berkisah itu sebenarnya jaka unda mengesahkan ampun unda bisa lebih sakit lagi pada nyawa. Oh jadi jero bebiniannya apa gerang kesaktian nyawa tuh ada apa-apanya unda ini apa sabar kenapa jadi pian kau kayak itu unda ini rancak hadir pang di majelis jadi ada coba korek-korek telinga masih untung membawai ke majelis coba mun orang nang nakal terdapat ayah dibisainya, dibaikinya, sekalinya ditutuinya pulang.
menang kayak ikam ini siapa terdapat nang kakak itu ujung-ujungnya mengawini kita kawinannya dah juga jadi biniannya ayo di mana nikah udah guru juhudi gini ya ada maksudku bagus ya Allah daripada nang terdapat bubuhan ya Allah ini sama nang ini bubuhannya nang anum-anuman nih kata mendapat masalah hidup penuh dengan ini itu bakawan tetabarong tetamu kawan nang kada bagus ya nama obat ya nang kada diskotek coba mun tetamu kawan nang di majelis jangan jangan bersedih-sedih kita ke majelis ini sudah aji yang penting mendengarkan aja lalu umpat mendengarkan sampai duduk loco juga lah guru juhudi ini ya undang jarang ketawa aja orang ketahuan aja sampai gigi palsu aja bubur nah tibur untung tetamu kawan nang bagus coba cakap tetamu kawan nang kada bagus nah ini reseko bahabar lawan makhluk amun bahabar lawan Tuhan pasti bagus kada debat kada kalau pang bisa bagus bisa kada pasti bagus kada ada nang bagusnya. Masya Allah, Masya Allah. Nah, jadi mudahan Tuhan aja mampuni. Nah, kita nang kawinan, nang sudah nang berumah tangga, mudahan Tuhan mampuni. Mudahan Tuhan mampuni. Belum saatnya. Song-songan kawin umur 9 tahun kawin ya, Pak. Karena apa jar? Tabrakan, kecelakaan. Kayak itu kalau orang nyamet ini kecelakaan, maka penyoknya tuh ke muka. Ada mobil tabrakan penyoknya ke belakang ada nang manusia ini tabrakan bangkaknya tuh ke muka kan sudah juga ulun terangkan di majelis saking hendak nyelamatkan umat nih kada dapang niatnya anak ini itu seandainya hidup pian dihadapkan ujian anak pian bebinian dihamili oleh orang lalu lang mahamilin ini bertanggung jawab ulun nyinya anak menikahi anak pian karena ulun menculuk apa jar agama udah kawinkan kenapa jangan menolak kesian anak manfaatnya jadi harus segera mengawinkan jadi mun anak itu sebulan hanya betianan kawin berapa bulan lagi itu hanya melahirkan 9 bulan 8 lagi lah 8 ngelak lahir anak maka abahnya ini bujur walinya itu gunanya. Nah kalau betianan anak perempuan sebulan dikarasi kada 2 bulan 3 bulan 4 bulan 5 bulan hanyar dikawinakan lawan lelakian tadi mun 5 bulan berapa bulan lagi 4 kelak lahir bayi perempuan abahnya ini kada kawa jadi wali kada kawa jadi wali. Nah ini gunanya udah nikahkan dulu kekeluargaannya apa tuh surat penyurat umpamanya juga nah itu karena anak yang baru dikawini 6 bulan setelah itu ditambah 2 lahwah 2 waktu. Nah kayak ini aja aku menyambat aku kayak apa supaya kamu paham aja artinya 6 bulan tambah 2 waktu 2 waktu itu pertama waktu melahirkan yang kedua waktu besakian jangan tertawa aku juga tertawa itu arti 2 lahwah arti 2 lahwah waktu maolah lawan melahirkan berapa yuk kira-kira tuh 2 waktu tuh melahirkan terus itu bener lawan cerot keluar nah minta anggap aja lah 15 sampai setengah jam ya Allah 6 bulan setengah jam lahir bayi abahnya mulai kawin 1 Januari Februari Maret April Mei Juni lebih setengah jam lahir abahnya tapi kawin Januari Februari Maret melahirkan berapa bulan dah 3 Januari Februari Maret berarti ini lain abahnya. Ini gunanya lah kasih kawinakan soh hajar ulang betianan dikawinin soh buktinya anaknya nila lebih pada 6 bulan
Bila pada 6 bulan lain anak, arti lain anaknya inya kada kau jadi wali. Bila bibini kan hukum. Nah bila umpama Januari kawin, Februari, Maret melahirkan, ini bakas perjinahan. Januari, Februari, Maret lahir anak bibini, waktu nikah tolong jujur kepada penghulu barang. Pak penghulu, ini walinya wali hakim, karena ulun kada berhak mewaliakan, sudah baik jujur daripada anak bejina. Walau sopan itu sudah, mudahan dosa diampuni. Yang penting ini anak bukan kita nama walikan. Biar acaranya lawan penghulu berduduannya dulu. Oh penghulu bebiniannya mewaliakan hakim lawan penghulu, ya Allah sudah jadi walinya si penghulu nih. Akad nikahnya saksi berdua, pengantin sikong, sudah. Ikam kunikahkan aku sebagai wali hakim. Jawabnya sudah. Nah karena misalnya indah sopan di mata makhluk, malihailah ngaran indah sopan. Waktu di acara begogonolan itu encaannya lagi. Nang aslinya nang ampatan itu. Nah ini encaannya lagi. Nah ikam aku nikahkan dengan seorang perempuan yang walinya ayahnya sendiri telah mewakilkan kepada aku. Jadi bebiniannya kada tahu, kesian keluarganya kada tahu, indah membuka aib misalnya cara jalan keluarnya. Nah kecuali kadang-kadang kan oh jadi nang nyawa lamar di bekas anak kampung kah bisa kada jadi berdatang nek kan kesian orang anak melamar sudah, padahal salah apainya cuma ngaran manusia kadang-kadang melibatkan abahnya baharian anak kampung ini berarti kada usah situin kawin cari yang lain lagi biar kesian nya, padahal ini anak solehah misalnya karena namanya solehah bang. Ya kan? Nah ini sudah ulun sampaikan supaya kita jangan kayak apa yo, jangan kesalah dengan keegoan seorang kulitan kada betianan anak biar aja para apa juga makaras gugurakan wah mun sudah 4 bulan lebih dalam kandungan haram menggugurakan karena anak sudah jadi manusia. Jangan gugur itu jawaban, jangan menggugurkan jawaban ini, apalagi ulun yo mendoakan aja sudah. Mudah-mudahan jangan perjinahan berkurang, mudah-mudahan. Jadi bila ada orang kawin akan aja kasih sudah, pokoknya mahalalakan yang haram itu bagus. Mahalalakan yang haram asal haram dihalalakan oleh penghulu. Jadi penghulu ini tiap malam Sabtu mahalalakan yang haram. Jadi si jin ini untung jadi penghulu, banyaknya menikahkan orang. Sabab si jin lah, malah si minta libat. Coba aja tanda tangan si jin kemana ke sini. Jadi bila ikam betutoy dapat si jin pahala. Bujur asbab. Itu kisah aja dah. Nah jadi mudah-mudahan kita banyak yang minta ampun ya. Terus bila kada penting kita kada usah bergaulon makhluk, kada usah apalagi salah bergaulnya, bujur aja bagus saja karena itu akan membuat kita selamat dunia dan akhirat. Nah ulun sekali lagi minta ampun lah, minta ridho benar terganggu sementara wadah pengajian yang masih diolah di belakang ini untuk bangunan cagar pian juga. Alhamdulillah begamatan anu sudah menabuk dan menajak dalam sudah, alhamdulillah. Nah tinggal begamatan aja. Jadi sementara ini kayak ini pang dulu jalannya rusak belum dibaiki, kian aja dulu belum tuntung karena alat berat cagar masuk barat pang menurut aku kalau mangkat itu baratnya. Nah jadi tinggal kena mudahan tuntung jadi nyaman karena dudukan biar hujan lagi di situ apa lagi. Nah aman sudah, tenang hati. Adanya aku ini jujur aja beban pun Allah hendakku kuya kalau kamu menangis, ada aku kuya aku menangis sorangan. Jujur aku dididik orang itu aku nih nyaman, kurang kada berpikiran aku jujuran.
Jadi pangrancak bilanya tang sembayang isya sholat masjid hujannya gerimis belaju tuh bang aku biar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin rahmanirrahim maliki yaumiddin kayak belaju maka apa kasihanan di luar seorang nyaman di dalam. Jadi pangakulah kepada orang-orang yang mungkin miskin sambatannya fakir aku kawan nukar itik ikam belum kawan minta rela aku kasihan. Aku kawan nukar ayam, ikam kada kawan nukar ayam. Kesian. Aku na minta rela. Aku minta rela banget. Aku nyaman ikam belum. Aku hendak minta ini kabul, hendak nukar ini ada duitnya, hendak ini ada, nukar baju ini ada, nukar gelang jam ini ada. Ikam belum tentu hajat ikam sebersan kabul. Aku na minta rela. Minta maaf banget. Karena secara sederhana Nabi itu hanya memberi nasihat begini, kalau kalian memakai emas memperlihatkan kepada orang lain, jagalah hati fakir miskin. Itu aja sederhana Nabi. Apabila kamu membelikan mainan kepada anakmu, janganlah kau bawa anakmu keluar rumah. Kasihanlah kepada kawan nukar. Menangis bahagianya tukarakan motoran nang itu harusnya kita bila mendengar itu tulak ke pasar tukarakan juga harusnya ada kita mah sudah nukarakan anak sudah anak kurang nama nangis tadi kita lihatkan nangis sakit hatinya abah siapa nang kada hendak menukarakan tapi duitnya ada abah siapa nang kada hendak menukarakan mainan mau anaknya tapi duitnya ada. Nah oleh karena itu aku minta ampun minta rela banyak salah lawan orang-orang yang seperti ikam. Jangan ikam anggap aku nang beisi duit nang kawa menukar ini menukar itu orang beruntung kada pintar. Aku beruntung bukan karena dunia kada dan aku menganggap ikam fakir miskin kada orang hina karena aku menilai kehinaan orang bukan dengan dunia. Percaya aja, belah dadaku, matilah aku. Kan di lagi aku bergaya. Jangan anggap aku nang kawan nukar jam mahal, baju mahal, sandal mahal, mobil itu orang harap, orang untung. Kada pintarai. Kada, aku kayak kalian juga. Sama. Ikam miskin, kada beda lawan aku. Ikam miskin bukan ikam hina. Ikam miskin, ikam fakir bukan ikam hina. Mulia dan hina, pakaian takwa adalah nilai. Bukan pakaian dunia. Aku nang minta maaf. Aku turun be mobil, ikam dahanu turun be kendaraan, turun be sepeda, ada nang mahadang orang di pinggir jalan. Nah, kayaknya cengang. Mana ada guru judi kah? 4 kawalah. Masya Allah. Ada nang tuha-tuha turun be pickup. Duduk di belakang, nah minta ampun ulun ntar riba ulun nyaman bermobil nyaman mobil basis siapa nang kada hendak mobil kayak itu siapa nang kada hendak menginginkan kayak itu tapi duitnya ada kada menyakiti lah ulun lawan bebuan pian kada menyedihkan lah ulun nang minta ampun minta riba ulun minta maaf minta rela. Justru itu ulun berusaha hidup sederhana agar kada menyakiti hati fakir miskin. Menampaikan kesugihan ulun tahu lah ya. Duit ulun rabit hancur. Kada. Orang menawari ulun gelang jam 250 juta. Dusah. Kesian fakir miskin. Mobil cukup pejat pian mau kendaraan menuntut ilmu menghidupi lawasnya sijak ya nang sungsung jam 5 sudah menghidupi acara pengajian bisa. Kenapa? Karena ini mucil kendaraannya pian kendaraan ulun bermobil ulun minta rela ulun dididik mengganang kayak itu ulun dididik memperhatikan orang. Nah seadanya itulah lalu ulun hubungi ini asalnya tenda ini pak melayani pian mun ada nyaman pada ini karena ulun layani pulang jaka kawa pulang pian datang nih bulik ulun julungi duit jaka niat orang ulun kenapa
Cuma ulun berpesan, jangan pian merasa kalah dengan ulun karena hanya dunia, dan ulun kada menghina pian karena hanya dunia. Kada, insya Allah. Jangan ada di hati aku ngalih berdapat guru juhdi karena aku orang miskin, aku orang berdosa. Kada, ulun bila ada waktu ulun hadapi, bila kada ada waktu ngarengin kada ada waktu Pak. Nah, kenapa tamu rancak ulun gilir? Karena nang datang nang ini baik pribadi. Lalu jinya ulun guru ada masalah ini sudah. Kalau ulun gabung kalimanya ini pribadi. Lalu datang ada ulun, apa kabar? Bagus. Apa tadi apa? Bagus. Ini kada bepander, ini kada bepander. Kenapa? Ini supan lon ini. Akhirnya ulun nangkai yang bingung. Jadi itu nang begilir, bukan ulun kada menghargai orang Tuhan yang terlambat dilambatakan giliran kada nyana anum bedahulu julun na anum termasuk misalnya inya bedahulu datang inya ibu pendar pernah ulun gabung bertaan guru ulun ni betakun guru lah ulun ni guru berjualan kada tapi payu ulun apa kada tapi payu guru ini bergabung ni tamu bertaan nah anu kayak apa guru saya nya mencelutok tamu ning ini salawat aja banyak kijer inya ni betakun non aku aku pada keselajurakan lagi bujur jerinya ya mbak bapak nyumpanak orang bujur jerinya banyak jago salawat lawan menghendak sugih lakas berdagang anu modal aja dibanyaki mbak nah itu namun aku kesian ini makanya ini loh hadis Al-Qur'annya menjawabakan ada etika sebenarnya bila orang bertakut aturnya kita bila pina orang mulai berpendar pribadi anulun keluar lo satu mat itu ini kada istilah HP merekam orang berpendar pribadi ingat tamu merekam kenapa jadi direkam ulun kada ingatan akhirnya mungkin bila sudah camu baik ku melukupi biniku apa? Ayo, aku sudah kayak apalagi awak ini memijaki tamu ini ada nang datang guru lu nih guru anu kayak apa yuk guru duit tapi ada guru ini utang banyak jadi lon kayak ini sudah minta duit lon pian kebetulan aku rancak ada duit di sini nah 500.000 kah saya aku ambil di 300 400 atau 300 najak aku ikam 300 aku 200 aku perlu makan ikam perlu makan nah berelaan kita ada nanti guru jar belum hendak tolak kesini guru jar bensin kededak hendak ku gaya leh banyaknya bensin jago di situ aku nih mohanya nih moha BBM anu moha BBM ya macam-macam kan karena guru jar belum nih datang lah kada pian guru lajar belum nih betakon ke mana yuk orang sugih nang ulun pintai ulun ni minta nah ulun ni ada masalah guru jadi ulun bertakon kalau apa Tuhan pian ada kakawanan orang sugih anu halusnya bahasa ini minta duit lon aku tuh lah makanya aku ni kada ahli balaghah anu jago apa gerak ini kebetulan mun ada aja duit insyaallah ayo jago ulun gurai berhutang kawal lawan pen 10 juta aku bisik 300.000 najak kayak ini jadah kada sebuah hutangan ikam ambil di 300.000 nih segan mungkin mun ada mun kada aku kada bisik duit maka bila aku nih membari nah ini bahabar melapornya lawan ke kawan nyawa bila dapat masalah datangi guru juhdi aku tahu dah resiko itu tahu aku cagar banyak joko aku tahu dah lalu kena nyawa tadinya kata kawa nyawa gampang bila kata ada duit dan aja guru juhdi nyawa guru juhdi tulang apa pembarian undan barisitin 100.000 walau datang semikum sana pun guru ini ada harus banyak pandir ya kok dam hatiku Jepang lah dam hatiku Jepang kusunya pandir aku joko haur sudah nyane itu ikam ya Allah kalau kamu doakan aja
Aku doakan sedapat mungkin peduli orang, dan doakan aku berusaha untuk kada peduli lawan ujung rambut lawan batisku, karena ujung rambut lawan batisku sudah ada nama menggaduhnya. Bapakku mengintervensi awakku dari ujung rambut sampai ke ujung batis, hatiku sudah ada nama menggaduh. Aku disuruh menggaduh orang. Nah, jadi minta rela melayani seadanya, minta maaf tuh nang benikahan bebinian juga di pos tuh minta rela seadanya melayani. Ada wadah bakami, ada ini, ada itu, minta rela benar seadanya. Tapi mudah-mudahan pian merasa nyaman, merasa tenang. Nah, jam 9:30 lewat, masya Allah. Ih, minta ampun lah, minta ridha. Wallahu a'lam.